جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. Musiɓɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray hiɗen fuɗɗaade nde deftere men wi'eteende As-Salatu Amududdin. Janngannde aranere immorde e nde ɗoo deftere. Haray ɗen tori Allahu on, yo Allahu okku en sawaaba gaynugol nde ɗoo no moƴƴiri, e faamugol ko woni e mayre kon, e wawgol kadi huutorgol. Yo Allah okku en kayen kadi feere fii wallitagol ɓe anndaa nde ɓen haa ɓe annda nde, ɓe faama nde. Haray nde deftere men ɗoo, hinde mari geɓe ɗiɗi. Hinde yewtay fii aqiida seeɗa ɗon ɗuuɗa. Si gasii ɗon, nde yewta fii julde. Haray no gelorɗon non fii julde nden, ko huunde himmunde. Julde nden woni tugalal diina ngal. Si tawii julde alaa, haray neɗɗo on o wonaa julɗo. Ɲande darngal, ko Alla adotoo hasbude neɗɗo on, ko feende e julde. Si tawii julde nden moƴƴi, haray denndaangal dewe ko o huuwi kon, on sumanti ɗun ɗon kadi haray ko ndaaretee ɗun jooni. Kono Alla dandu si tawii julde nden bonii, haray hay si dewe goo himo huuwunoo no haaniri huuwirde non, haray ɗun ɗon ndaarataake ko hayketee ɗun. Ko ɗun woni haray en duwaaka wedditaade fii nde e julde. Haray ɗen haani anndude nde e julde no haaniri non, tottiren nde kadi no haaniri tottirde non. En torki Alla yo Allaahu on wonan en ballo, o anndina en nde e julde, o okka en kadi sawaaba tottirgol nde no Alla faalira non, o jaɓana en kadi. Haray non darsu men hannde on himo ka senngo tataɓo. Ɓe inni addiinul islaami. Addiinu diina, al islaami lislaamuyankeejo on, aqiidatun, ko diina marka aqiida, yaani ko fiɓetee, ko hooletee, wa shari'atun, e diina marka sariya, yaani ɲaawooje no dewal ngal tottirtee non. Ɓe inni en ɗoo non, wa usulu diini, wa usulu, wo lasiliiji addiini diina kan, hiya no ɗin, usulun ko lasiliiji al aqiidati aqiida on, yaani ko tugaale aqiida al islaamiyyati lislaamiyankoojo on. Ko ɗun ɗoo woni usulu diin on. Ɓe inni wa furu'u diin, wa furu'u e calɗi addiini diina kan, hiya no ɗun, ash-shari'atu ko sariya, al islaamiyya islaamiyankeejo on. Ko faandaa non ɗun, ay ko woni ɗun, al ahkaam ko ɲaawooje, allati ɗen, sharra'aha Allaahu, ɗe Allaahu on shar'ini, lanaa shar'inani en enen, neɗɗanke e jinna. Linasiira fii yo en yahu, alaa hadiyihaa e hoore peewal mu'un, fii hayaatinaa e ngurndan ɗan ɗo'o, e nder ngurndan ɗan ɗo'o. Haray ɓe holli en ko honɗun woni ɗo'o usuluddin, ɓe holli en ko honɗun woni furu'uddin. Diina kan no mari geɓe ɗiɗi, ko usuluddin e furu'uddin. Usuluddin ko ko fiɓetee kon, ko hooletee kon, ko jogitetee kon. Furu'uddin ko sariyaaji wano julde e korka e hajju, ko honno dewe ɗen gollirtee. Ɓe inni non usuluddin, usuluddini on. Ɓe inni wa hiya no usuluddini on, khamsatun ko ɗi jowi. Arano on, at-tawhid, ko wootinɗingol moodi Alla ko o bajjo. Wootinɗingol Alla ko o bajjo, at-tawhid. Ɗimmo on, al-adlu, ko nunɗal. Heɓugol nunɗal e ɓernde mu'un wondema Alla ko bajjo, o wona nunɗuɗo e gomɗinal makko ngal e kadi ngurndan makko ɗan. Toɓɓere tammere nden, annubuwwatu, hoolagol annabaaku Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa ali e annabaaku annabaaɓe hedditiiɓe ɓen. Nayi on, al imaamatu, ko imaamuyaagal ngal, ya'ani lontagol Nelaaɗo ngol. Bee on tigi anndan woodi imaamuuɓe ɓe Allaahu on suɓi laɓɓini, yamiri Nelaaɗo yo Nelaaɗo lontin ɓe, haray ko ɓen woni lonto Nelaaɗo e hoore goonga. Ɗun non woni imaamuuɓe ɓen 12 ka ɓeynguure Nelaaɗo Alla. Toɓɓere njowaɓere nden immorde e lasliiji diina kan, al ma'ad, ko ruttagol hoota ka Alla, yaani laakhira, yaha ka darngal. Wondema neɗɗo on ko yo hoolo si o maayi ko immintinteeɗo, o yoɓee golle makko moƴƴe, maa o yoɓee kadi golle makko bonɗe. Yaani ngurndan no woodi ɓaawo maayugol iwa ka hoore leydi ɗo'o. Haray ɓaawo en anndi usuluddini on ko piiji jowi, jooni hiɗen arde kañun kadi annden furu'uddiini on ko jelu. Ɓe inni furu'uddiini, yaani calɗi diina kan, wa hiya e hino ɗi ɗo'o. Aranun ɗun ko as-salaatu, ko julde nden. Ɗimmun ɗun ko as-sawmu, ko korka kan, yaani hoorugol lewru suumayee ndun. Tammun ɗun ko az-zakaatu, ko tottugol zakka, ittugol zakka e jawdi mun. Nayaɓun ɗun ko al-khumsu, ko ittugol jowaɓal immorde e jawdi mun, no innee khums. Jowaɓun ɗun ko al-hajju, ko hajjoygol ka suudu Kaaba. Jeegaɓun ɗun ko al-jihaad, ko waɗugol jihaadi e fee diina kan, walla diina kan. No hikkii ɗon al-amru bil ma'ruufi, wal amru ko yamirgol bil ma'ruufi ko moƴƴi kon. No hikkii ɗon wan nahyu ko haɗugol anil munkari kala ko añaa kon. No hikkii ɗon almuwalaatu linnabiyyi wa aalihi. Almuwalaati ko jokkugol wilaaya on, yaani ko jokkagol linnabiyyi, annabiijo men on, wa aalihi e yimɓe annabiijo men on, ko jokkugol ɓee ɗo'o. No hikkii ɗon wal baraa'atu ko dandinagol, woɗɗitagol min a'daa'ihim, immorde e ayɓe Nelaaɗo ɓen e ayɓe ɓeynguure Nelaaɗo nden. Dandinagol ayɓe ɓee ɗoo. Haray ko e hino ɗoo calɗi diina ɗin. Haray non nde tawde ko piiji buy, kun neɗɗo on acci wo, yo anndu o ɗuyti, yo anndu o perdi moƴƴere heewunde. Donc haray neɗɗo on no haani anndude ɗii ɗoo fow, o jogitoo ɗi kadi no haaniri non. Si feƴƴii ɗon non, jooni hiɗen attorde julde nden. Ɓe wi'i en ɗoo as-salaatu, julde nden. Wa hiya no kayre, as-silatu ko kayre humindirta, maa ko kayre woni jogindiraynde, bayna hakkunde, al-makhluuqi neɗɗo tagaaɗo on, wal khaaliqi e taguɗo on. Yaani ko kayre woni hakkunde Alla taguɗo on e enen neɗɗanke tagaaɗo maa ɗun jinna. Ɓe inni, fa iza, si tawi, qata'aha, taƴii julde nden, al abdu, jiyaaɗo, faqad, haray gomɗii, inqata'at, haray taƴi, silatuhu, humondiral neɗɗo on, bi khaaliqihi, e Alla taguɗo mo on. Haray on relation wonɗo ɗon, haray o taƴi. Wa jaa'a, arii non, fil Qur'aani, ka Alqur'aana alkariimi tedduɗo, nokku ka Alla daali, ba'da a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim. Alla daali, innanii, no min, ana Allah, ana ko min woni Allaahu Alla. Laa ilaaha, reweteeɗo woo alaa, illaa si wanaa ana, min Alla. Fa'budnii, rewan an neɗɗanke. Wa aqim, ñiiɓa, maa ɗun ñinna, as-salaata, julde, li zikrii, wondude e jantagol fii an. Oo ɗoo aaya, ko yo on hunjo mo, hara hiɗon andi fii makko moƴƴa. Wa jaa'a, ari, fil hadiisi, e hadiis, ash-shariifi, tedduɗo, an rasuulillaahi, immorɗo e Nelaaɗo Alla on, sallallahu alayhi wa aalihi. Nelaaɗo maaki, laysa, jeyaaka, minnii, immorde e an min Nelaaɗo on, man, on neɗɗo, istakhaffa, foygintinɗo, bi salaatihi, julde makko. Mo foygintinii julde mun, juula hande acca janngo, juula oo waqutu ɗaa oo ɗaa terto, maa ɗun ronka juulude fewndo haani juulude ɗon, maa ɗun juula hara hay anndaa hay ko janngetee e nder julde, maa anndaa ko honno salligortee, haray ɗun ɗon fow no jeyaa e nooneeji foygintinɗi julde. Ko rentagol moƴƴa. Wa anhu, iwrii kadi e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa aalihi, wondema ɓe maaki, as-salaatu, julde nden, amuudu, ko nde tugalal, ko nde piliyeewal addiini, diina kan. In qubilat, si tawii nde jaɓanaama neɗɗo on, haray qubila, jaɓete, maa siwaahaa, ɗen dewe hedditiiɗe ɗe neɗɗo on huuwi. Wa in ruddat, si tawii julde nden jaɓaaka, si tawii nde ruttaama, rudda, haray ruttete kadi, haray jaɓataake, maa siwaahaa, kon ko hedditii, yaani kala dewal ngal o waɗi, woni o hajju, woni o hooru, woni o ittu zakka, woni o jokku enɗan maa moƴƴereeji goo, haray ɗun ɗon fow ndaarataake. Haray tippude e ɗun ɗoo, ko ɓe wattenen yile moƴƴa e ndee ɗoo julde, jogitoɗen nde no nde haaniri jogitoreede non. Ɗun non ko anndugol ñaawooje mayre, annda ko honɗun moƴƴinta nde e ko honɗun woni ko bonnata nde. Jokken ko moƴƴinta nde kon, fii yo Allaahu on jaɓan en. Warada joli, wa warada joli, an a'immati, immorde e imaamuuɓe ahlil bayti, yimɓe suudu Nelaaɗo ndun, alayhimussalaam, kisiyee Alla e maɓɓe. Kamɓe kadi ɓe maaki, inna shafa'atana, anndee tefoore amen menen imaamuuɓe ɓen ka suudu Nelaaɗo Alla, laa tanaalu, nde hewtata, mustakhiffan, on neɗɗo foygintinɗo, bissolaati, julde. On neɗɗo tawoowo juulata, maa ɗun juula e saa'i, acca e saa'i, maa juula hara anndaa ko janngetee e julde, ɓe maaki on neɗɗo wa'uɗo nii heɓataa tefoore maɓɓe nden. Donc, imaamu ɓen ka Ahlul Bayti, ɓe tefanay yimɓe iwtirɓe ɓaawo maɓɓe ɓen, ɓe tefanay gomɗinɓe ɓen. Jooni non, sarti hino woodi. Ko yo taw hara an neɗɗo on a foygintinaali julde maa nden, ko yo a tefu anndaa fii sariyaaji julde maa nden, ñinnaa sariyaaji ɗin, ñinnaa julde nden. Hara en torike Allah, yo Allah on arsiku en anndugol fii ndee julde, yo Allah arsiku en kadi tottugol nde no o yiɗiri kanko Allah, o yarlori non, o jaɓana en, o yaafoo en. O yaafanoo en denndaangal siɓɓe e yiɓɓe wuuruɓe e faatiiɓe. Haray hannde on en darike ɗoo, inchallahu ta'ala, en e sa'aaji men arooji. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.